Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Сентябриин 26, һарын литэ 5, баасан, шара нохой үдэр, зургаа сагаан мэнгэтэй, түмэртэ һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйсхэ хэрэг эхилээд, саашань тэгшэлхэдэ, хатуу үйлэ үүсхэбэл сохистой. Гэр бүлэ болоходо, басага хадамда үгэхэдэ, агнуурида, үгытэй ядуу байдал усадха ёһололнуудые хэхэдэ, ямар нэгэн асуудал шиидхэхэ тухай зальбархада, газар малтамнуудай уурхайда хүдэлхэдэ, һургаал дамжуулхада, гэрнүүдэй хоорондо хэлсээ баталхада, таряан ажалда, наймаада, эм хэхэдэ, операцида, нэрэ тушаал үгэхэдэ, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гэрээ барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, алтан мүнгэн, түмэртэй хабаатай ажал хэхэдэ һайн. Шухала эрилтэнүүдые табихада, хулгайда, ямаршье түхэлэй, ууртай үйлэ хэрэгүүдтэ хэрүүл хэхэдэ, дээрэм муу. Могой, морин, бишэн, тахяа, хонин жэлтэй зондо һайн. Бар, туулай жэлтэй зондо жасаа гараг. Үһэ абахада һайн, харгы замда гарахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ энхэ элүүр, арюун һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.